Sound. Maya payabak po. Asuta na po king taulingal doon kay katamong pamagsadya king kapiyasanin kay katang patulunan balen ni Santa Monica. Talakatang po. Siklot, tama po. Kinagyunigin pa poning anak, ang poning banal na espiritu. Kapanisyan, itamongan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang pon taong tutu. Ipanglinalang mga timbos kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong pusong malsintake ka. At uli ning palsintan dakal lakwas, kinsablang nano, pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko kaya ka. O alananggang kayapan, nino ing me natiling mamuri kaya ka,
Mga pepatula king pamigaganaka, pamangamano at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena ko miyuman mikasala. Layong kong lisyan kong isakwil, ing sablang makayuli king dapat, aemayap. Mga ikumpisal ko, king ganap akapiyad dyan, ing ganaganang sala ko. Manali kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na muman, ding maulaga ng bunga, ning mal apamaylasat pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo, mangganit ang grasyang ikabiya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, ang aking oras ng kamatayan ko, yanasa. Panalangin Aldoldo kang Santa Monica, itamongan po. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at indu ng emulanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon mi kaya ka iting na binaryo, ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapan ng ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, mauglit ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pakakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ela mauwili, king kaparangalan akapad ang bina, ring kayanakan, ding katubale, nune mielasa king ekalarong takot king Diyos, apani batanin to ne kabiasnan. Banting upaya, king pangabiyaming mikakasundu at misasundop keti, apalaran ming miyabi-yabi mo naman kayang bunwo, anti mo ing pamiyabi-yabi yung ini, iko ning asawa mo at anak. At kanita adalita, ing kapurian kin Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king Kasyamayaldo, itamongan po. Maligayang indu at tanggulan ming Santa Monica, paniga po mi kaya ka indong malugod, king pakiabutan mo kaya kami inugura na kaya sanin Diyos, king tulang banal, at akit misang migampanan, ing kapag nasan mi, karing anak mit katubale, at alasang mawaglit karela, metong man. Nunebakus, atin mumang metong amelili, manumbalik yat sa sumut, yanasa. King kataymiga sambilan tala ding grasyang buritang nabangnan, king pamamilatan ning panalangin ng Santa Monica. Ipami at banwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ni lob mo kaya sulip anti banwa. Ing kakanan mi kingaldo, hibiyem mo ke kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo ke kami ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Emo ke paisaul kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno kahing grasya ing ginuwat kaya ka, nuwan ka rin sablang babae at nunya pa naman ing bunga na ningatsan mo Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, si panalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal na espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ipami at banwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kiriyan mo, mi pamintuan ni lob mo kaya sulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, hibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi keka, andiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisaul kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, mipno kaking grasya ing ginuwat kaya ka,
Nuwan ka rin sablang babay, at unya pa naman, ing bungo na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ipa mi at banwa, misamba nilagyo mo, datang kay kami kiriyan mo, mi pamintuan nilob mo kay tesulip ante banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo ke kami king aldo ngeni, ampon ni patawad mo ke kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. E mo ke pa isaul king tuksu, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Bapong Maria, mipno ka king grasya, yung ginuwat suki ako, nuwan ka ring sablang babay, tunya pa naman, ing bungo na ningatsan mi Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Panalangin ang kapupusan king Aldo, itamongan po. O mapamakalulong Diyos, tulad ring malungkot at biring manaligkya ka. Ampot king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman indakal alwa ng Santa Monica, king pamibalik lob ng anak ng San Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, ulining pamamilitanda ilang adwa, kintangisa mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, ulining malagrasya mo, ulining ginuming Jesucristo ang anak mo, ampo ng Espiritu Santo, iyanasa. Talakad tao po. Eta ting kala
kampuaning anak, kampuaning banal na Espiritu. Amen. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa, daraon tala na po din makatuking intentions. Din kaya katapong sponsors kaniting Kasyamayal Don, Nobenang Parangal kan Santa Monica, ilapin po di Luis and Betty Rivera, Ronald and Marisa Manalo, Flor Mercado, Mila Mongkal, Marisa Ong, Engineer Jess and Mrs. Clarinda Punsalan and family, Renaldo Bautista and family, Mandy Di Marukot and family, Mr. Edwin and Mrs. Desiree Canda and family, Mr. Restituto and Mrs. Gina Velasco, Mr. Joel and Mrs. Evelina Parungaw and family, Mr. Rodrigo and Mrs. Asmin Masangke and family, Mrs. Amalia Manaloto and family, Honorable Robert and Mrs. Arlene Figueroa and family, Mrs. Opelia Pangan and family, Chapel Pastoral Council of San Lorenzo, Mrs. Zenaida De Maun and family, Aida Kanda and family, Mr. Romeo and Mrs. Yolanda Rivera and family, Miss Rachel Jean Velasco and family, Mr. Fidel and Mrs. Adelia Pangan and family, Mr. Ronnie and Mrs. Leonita Guado and family, Mr. Rafael and Mrs. Zenaida Du and family, Mr. Tomas and Mrs. Angelina Pangan and family, Mr. Roberto and Mrs. Presi Manalang and family, Mr. Rico and Mrs. Teresita Salas and family, Miss Lolita Franco and family, Mrs. Lolita Franco and family, Mark Anthony and Aliana Alexandra Parungaw and family, Mr. Rogelio and Mrs. Evelyn Castro and family, Mr. Eric and Mrs. Marisa Macabali and family, Marife Lapid, Raul Roque and family, G Beats Resorts Bolinao, Connie Lising, Alice Garon and family, Marina David and family, Attorney Ener and Mrs. Hilda Endona and family, Loretta Sabile, Leonardo Mongkal, Golden Fields Resort, Gabi Endona, Maymay Endona, Parian Diagnostic Laboratory, Mr. Ronnie and Mrs. Raquel Manalili, Anita Hison and family, Romeo Atienza, Angie Rojas, Faye de Guzman, Kate Rojas, Rason family, Patricia Ellen Nokomora, LB Macabali, Good Samaritan Marife Carlos, Elsa Del Rosario, Michael Ingal, Regina Castro, Kurtlyn Manalang, JP Gosun, Rosemary Medina, Nestor Hipolito, Ara Jane Pangan, Jaime Oliveras, Monica Inco, Emmanuel Canlas, Minerva Laus, Anoraili Canilao, May Enriquez, Vicky and Sherwin Macabali, Robina Manglangke, Diosdado Nieves and family, Maricel Hayes and family, Mila Nagit and family, Carlos Bondok and family, Frida Mercado and family, Rosemary Lumboy and family. At timurin magpasalamat lading makatuki, kambeda ring karelang pamilya, Di Miguel and Sonia Villanueva, Noel and Manette Kapulong, Let Kapulong, June Kapulong, Bajun Kapulong, Anding Kapulong, Lilian Antonio, Baxter Kapulong, Apong Iling Kayanan, Antonio Kayanan, Jose Kayanan, Arcel Borja, Rolly and Margie Sarasate, Junjun and Yang Kapulong, Ed and Golda Campos, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Robinson Velasco, Nestor and Mila Ibay, Mercedes Nukup.
Marina Nalansangan, Connie Macabali, Marcel and Cecil Manlagi, Jojo and Marilu Victorino, Roy and Vicky Kalika, Edwin and Loida Macabali, Ronnie and Rowena Bautista. Birthday Thanksgiving ng Caroline Mercado. Guidance and protection of Rodney Claudio and family. Special intention, Belina Katikbak. Speedy recovery, Herminia Talaw. For the healing of Father Marianito Malyari, Tomasito Bautista, Roberto and Irene Capulong, Irene Pabalan and family. Para king alananggang kapainawan ning kaladwadari, Father Marius, Father Marcelino, Father Elmer, Diosdado, Corazon, Zenaida, Rosalinda, Lucas, Melba, Consuelo, Jesus, Leonor, Jeng, Teddy, Ludwig, Maximiano, Marciana, Tito, Carlito Sr., Ernesto Sr., Ernesto Dinior, Estelita, Oscar, Eliasar Sr., at ding malang kaladwaking purgatorio. Talakad tamo po. Kilaginingin pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutamong Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng banal na Espiritu, mantabay kaya kaingan, At kaya ka antimurin, mayapayabak kaya kaingan po, mayapayabak po among. kaniting pantaulita mo, pangsyam at nobina mas, bilang pamagsadya kayong piyesta ni kakatang malapatrona, gaganakan tayo po yung piyesta ding aduang apostol, San Felipe, ampo pa Santiago. Nya batang abiyabing matampang ganap ngayon kaniting kapag masusyan, amin ang talapamod pagsisyan, ding agawatang kasalanan, anyaran pa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikami paligayan, kapamilataning anak, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu, Ikaing dalan, ing katutuan ating biye, Kristo Pakalulu. Kristo Pakalulu, Ikang mituburan at alapamatula, Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu, Ing Diyos sa may ipayang tutu, pakalulwa na katamu, at king pangapatawa daring kasalanan tamu, idala na katangan sana, king biye alangangga. Amen. King Diyos, King Diyos, King batas sa Kanya. King Diyos,
batas abot mo kapayapan karing taon kaya kaluluran pupuyan nakaparangalan nakapaligayan nakasasambanda ka pupuyan nakaparangalan nakapaligayan nakasasambanda ka kapayapaan karing taon kaya kaluluran pupuyan nakaparangalan nakapaligayan nakasasambanda ka pupuyan nakaparangalan nakapaligayan nakasasambanda ka Ika'y aking Diyos Ika'y aking Diyos Ika'y aking Diyos King matasaban ka Ika'y aking Diyos Ika'y aking Diyos Ika'y aking Diyos King Manalangin tamo. O Diyos, sa ipami, balang banwa, adanan mo keng tula, kaniting kapyesan din kaya kang apostol, San Felipe at Santiago. King saw din karelang panalangin, makapakirake kaya sana king pamailasa, kamatayan, at pamanyo binang mebien ng kaya kang anak, at miras ke king alanganggang pamanangal, king kaya kang ligaya. Iriadon mi, king kapamilatan ng ginuming Heso Kristong anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo, king panga Diyos, manggaman, king alanganga. Lukluk tapot makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganaka kaya kayo, ing maya pabalita, apanaral ko kaya kayo, kaya kayo namang tinggap. At ngeni, katatalakaran ng matibe, ning kasalpantayanan. Ito, yaing maya pabalita, ing aral apanaral ko kaya kayo. Iligtas na kayo ning maya pabalita, nung manatili kayong sasalpantaya, nung ali, muling alang kabaldugan, ing pamanyal pantaya yu. Linipat ko kaya kayo, ing kanakong tinggap, at binang maulaga, Kristo meteya para karing kasalanan tamo, antimo ing mababasa karing kasulatan. Ing mikutkutya at sinubling mebye king katlungaldo, agpangmurin king mababasa king kasulatan. King Pepaki tsakang Pedro at kaybat karing 12 apostol. Pepaki tiya namang makapamisan karing maygit 500 na yalagad. Anggang ngeni, mabiela pa ring dakal, at mete nala ring mapilan. Pepaki tsakang Santiago, at kaybat karing sablang apostol. King katatawlyan, pepaki tiya naman kanako, agyamang ako, makayaliwa ko pangabayit. Nung warisa, mi bayit kong oras. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing mensahe na kakablas king mabilog ayato.
Ing mensahera kakablas king mabilog ayatu. Papasyag ning banwang malaparan, ing dangalaning Diyos. Pakilala na king sikluban, ing depat na. Ing aldo babalita na iti, king tuto king aldo, at ing bengi pabalo na, king benging katukina. Ing mensahera kakablas king mabilog ayatu. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela. Makanyan man, king mabilugayato, kakablas ing siwalara, at karing seponing yato, ing mensahira. Ing mensahera kakablas king mabilog ayatu. Talakad tapuban parangalan ing maya pabalita. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye, nga naning Ginu, Felipe, ing menakit ka na ako, ikit na ne, ing igpa. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka o Ginu. Nga ng Yesus kang Tomas. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king ipa, nung emo king kapamilatan ko. Nung baloyo ko, baloya naman ing ipa. Manibat nga ni, balo yun at ikit yun Sinabi ng Felipe kaya, Ginu, ipakit me kaya kaming ipa at manag-unite kaya kami. May kiba si Jesus, Felipe, kalambat yun na akong kayabe, emo ko pa balo. Ing menakit ka na ako, ikit na ni ing ipa. Bakit sinabi mong ipakit me kaya kaming ipa? Kawari maniwala king atyo ko king ipa, at ing ipa atyo ka na ako. Di nga manong sasabihin ko kaya kayo, lamanibat ka na ako. Ing ipang atyo ka na ako, yung darapat kareti. Maniwala kayo ka na ako, atyo ko king ipa, at ing ipa atyo ka na ako. Nung ako bisang maniwala king sasabihan ko, maniwala kayo king uli ring dapat ko. Ing katutuan sasabihin ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako, makarapat siya naman karing dapat, adaraptan ko. At may git pa kareti, uling munta ko king ipa. Ing nanumang adwanyo, king lagyo ko, daptan ko. Baning ipa, may paligayan niya, king kapamilataning anak. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, daptan ko. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Mayap morning, good morning. Mayap pa rin taga San Lorenzo, maka-uniformila. Liturgical color, red ne. Anong kasi San Lorenzo Martirie. So ngayong araw pong ito ating ginugunita ang dalawa sa mga apostol ng Panginoon. Siyempre,
halos lahat sila ay naging martir. Kaya pula ang aking suot. At itong dalawang ito ay sina San Felipe at saka si Santiago. Actually, dalawa yung Santiago. Ito yung binigyan ng additional title, Saint James the Less. Kaya ito rin yung Saint James, the son of Alphaeus. Kung minsan sinasabing the brother of our Lord. Na malamang magkamag-anak pag ganon. So anyway, itong si Felipe, isa sa mga unang tinawag ng Panginoon. Alos sa Gospel of John, alos kasabay ni na Andres at si Pedro, si Simon. At itong ang ginawa naman ni Felipe, the moment na tinawag siya ng Panginoon, siya sumunod sa Panginoon, at the following day, nang makita ang kanyang kaibigang si Bartolome o Nathaniel, niyaya niya sa Panginoon. At ito namang si Bartolome, parang mayroon pang konting pag-aalinlangan, no? Kasi sabi niya, nang sabihin ni Felipe na nakilala ni Felipe ang Mesiya, ang Jesus, si Jesus ng Nazareth, nasabi ni Bartolome, mayroon bang mabuting nanggagaling sa Nazareth? No? At sabi ni Felipe, tara, tignan mo. No? Yan po si Felipe. No? At dito sa ating binasa ngayon, no, nung masabi ng Panginoon na siya ang buhay, daan at katotohanan, tanong ni Felipe, o request ni Felipe, no, ipakita mo sa amin ang Ama at yun ay sapat na para sa amin. Ipakita mo sa amin ang Ama at yun ay sapat na sa amin. At ang sagot ng Panginoon kay Felipe ay sabi niya, ang tagal-tagal niyo na akong kasama. Hindi niyo pa ako nakikilala. Buti hindi sumagot si Felipe. Kasi kung ako si Felipe, siguro sasagot ako, hello, 3 years pa lang tayo, kukunti pa lang yung 3 years. Hindi pa ganun katagal yung 3 years. No, pero hindi siya umimik eh. Siguro sa panahon na yon ang 3 years matagal. Ngayon parang ang bilis ng 3 years. Parang kisap mata lang isang kurap lang yung 3 years. Pero 3 years lang. No, so ito si Felipe. No, at ayon sa mga ibang mga salaysay, ang kinamatay niya, pinagbabato siya. No? Pero mayroon man nagsasabing pinako rin siya sa krus. Pero kung ano man ang paraan ng kanyang kamatayan, ang malinaw lang talagang siya pinatay. At isa siyang martir. No? Samantala, itong si Santiago, na nabanggit ko na sa inyo kanina, dinugtungan nga yung pangalan niya ng James the Less para i-depreciate siya sa isa pang James na tinawag na James the Great, Saint James the Great, na kapatid ni John. At ito nga, si James ay binabanggit din na parang anak ni Alphaeus o kaya the cousin of our Lord. So sa gospel, mas kokonti ang banggit sa pangalan niya at wala siyang dialogue tulad ni Felipe. Mas nakakalamang si Felipe sa gospel kasi meron siyang mga sariling dialogue. No? Pero itong si James, walang ganon. No? Kaya parang napakatahimik niya. No? Parang low profile siya. Itong si James. Pero ganun pa man, nabanggit sa ating unang pagbasa ngayon, kay si Saint Paul, binanggit ang pangalan ni James. No?
Sabi niya, kasi nung sinasalaysay ni Pablo sa mga kausap niya, ang pagkasunod-sunod ng pangyayari sa Panginoon. Kung paano ito nagpakita sa mga alagad at nagpakita rin daw sa kanya. At kahuli-hulihan, sabi niya, pepakit siya kang Santiago. Pepakit siya kang Santiago. Meron siyang special na pagbanggit sa pangalan ni James, itong si Saint Paul. So malamang nung panahon na yon, nung wala na yung Panginoon after the ascension, malaking pag-transformation nitong si James from low profile, parang napakatahimik, naging isang maugong na pangalan sa batang simbahan. Actually, sa chapter 15 ng Acts of the Apostles, nang nagka-problema yung unang simbahan tungkol sa mga Gentiles, kung kailangan silang ma-circumcise. Yun ang problema nila noon Kasi dati po, yung mga alagad ng Panginoon, mga unang Kristiyano, yung mga Hudyo, at lahat sila circumcise. Nung mahaluan po sila ng ibang lahi, yung iba hindi sila circumcise, hindi sila tuli. At sa kultura po ng Hudyo, importante yun. Yun ang kanilang initiation rite. Yun ang basehan na ang isang lalaki, isang Hudyo, kung siya'y circumcise. At parang ito'y requirement sa kanilang kaligtasan, sa kanilang pananampalataya bilang Hudyo. Hindi ka pwedeng maging Hudyo kung hindi ka ma-circumcise. Kaya ganun pong nagka-problema sila. Paano ito? Mayroong nasama sa atin, di sila mga circumcise. Requirement ba yon sa pagiging Kristiyano? Para sa pagiging alagad ni Kristo? O hindi? So yun po yung naging ano nila. Yun ang naging talakayan nila sa chapter 15 ng Acts of the Apostles. At doon marinig natin magsalita si James. Si James, At mukhang siya kinikilala at siya pinapaniwalaan, pinapakinggan. Kaya sabi ko, tignan mo ang nagagawa ng karanasan sa Panginoon. It can transform one's life. At ito nga si James. Siguro baka dati hindi nagsasalita, tahimik lang. Pero dito, with confidence and authority, he spoke before the congregation. At siguro ito rin yung nag-mature, nag-mature, sumulong, umunlad itong si James sa kanyang pananampalataya kay Jesus. Kumbaga, sa sinabi ni Felipe sa gospel, na ipakita mo sa akin ng Ama at ito'y sapat na, nang sabihin ng Panginoon sa kanya, ang nakakita sa akin ay nakita na ng Ama, ay nakita na ang Ama. Parang pinapakita ni James, nakita na niya ang Ama in Jesus. At nakita na mismo, at nakilala na mismo ni Santiago, ni James, ang Panginoon. At dahil ganap niyang nakilala ang Panginoon, only after the ascension, nang wala ng Panginoon, kaya doon lalong sumibol, parang bukal sa kanyang kalooban, ang kanyang pagmamahal sa Panginoon. Na later on, siya rin hindi nagdalawang loob, ialay ang buhay sa Panginoon. He died a martyr's death. At sa isang kwento, siya pinako ring nakabaligtad. Itong si James. Meron ding mga account na binato. So kung aliman ang totoo dito, basta't ang maliwanag, si James ay namatay din na isang martir. At siguro anong magandang
mapulot natin sa mga apostol na ito? Well, tayo rin, we continue to know more about the Lord. No? Hindi ko mo nabinyagan tayo, hindi ko mo tayo nakumpilan na, hindi ko mo tayo nagsisimba, ganap na nating kilalang Panginoon. Kailangan sumulong pa rin ang ating pagkakilanlan sa Panginoon. Hanggang sa tulad nitong mga apostol, tunay nating mahalin ang Panginoon. At ultimo ang ating buhay ay handog natin ialay sa Kanya. Ang malalim na pagmamahal sa Panginoon kasi ang magtatransforma sa ating ugali. Pag mahal na mahal natin ang Panginoon, mas lalalim ang pagmamahal natin sa isa't isa. Ibig sabihin, kahit na masama ugali ng isang tao, kaya natin siyang mahalin. Dahil mahalalim ang pagmamahal natin sa Panginoon. Kahit malaking atraso ng isang tao sa atin, dahil sa pagmamahal sa Panginoon, kaya nating unawain at pagpasensyahan ang mga may atraso sa atin. Kaya natin silang patawarin. At hindi natin hamakin sino man. Hindi natin babastusin. Kasi pag nandiyan ang pagmamahal na yon, yun ang mangingibabaw. Pero pag wala yan, at nakikita mo, Katoliko, ang sasama ng tabas ng dila, hindi pa yan matured sa pananampalataya. Hindi pa niyan kilalang ganap ang Panginoon. Kumbaga, yan malpaya pa, magadtuya pa, malayo pa ang kanyang paglalakbay. Kaya nga manong Kapampangan, dakalya pa ka nananasi. Kaya ito yung natin. Sana'y pagdasal tayo nitong mga apostol, na tulad nila, maging malalim ang ating pagmamahal sa Panginoon na magtatransforma sa ating ugali at pagkatao. Na tulad nila, magiging mapagmahal tayo, hindi lang sa Panginoon, kundi sa kapwa, sa isa't isa. At isang araw ay handa na rin tayong mag-alay at maghandog ng buhay sa Kanya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa nating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng magandang halimbawa ng Panginoon para sila'y ating tularan. No? Ito yung kanyang mga lagad na tunay na naging malalim ang kanilang pagkakailalan sa Kanya at pagmamahal. Sa bawat panalangin ating sasagot, Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo kekeng pamisan metong yu, ika ating ipa. Jesus kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika ating igpa. Para ka ring sablang komunidad Kristiyano at demonisyones, milele ka ring karelang pamisong galit at pamialiwa, dasan-dasana ing kabilugan na katutuan, lalam ning pamamuntukan, ning kalili ng San Pedro, ipanalangin taking Ginoo. Jesus kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika ating igpa. Para ka ring teologo, agyaman lalapat king makatawo ng pamamintulid, parati rasanang ipakit ing lubos a kapamintuan, karing turo ng Santo Papa, ipanalangin taking Ginoo. Jesus kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keking pamisan metong yu, ika at ingigpa. Para ka ring miyasawang ngeni mikakawani na, o atyu king bingit na ning pamikawani, patawaran da sana ing kaplas na loob ning metong at magumpisa lang pasibayo, king sagiwa ng lugod ning karelang matrimonyo, ipanalangin taking Ginoo. Jesus kekeng dalan, katutuan at biye,
Dinan mo keking pamisan metong yu, ika ating igpa. Para kaya katangan, malino tasanang aptalastas, king ing muntakingig pa, e naburing sabyan, ing pamangawani kang Yesus, nune ing pamakiyagom kayo, manggaman kapilan, ipanalangin taking Ginoo. Jesus kekeng dalan katutuan at bie, dinan mo keking pamisan metong yu, ika ating igpa. Ngeni po, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. O Ginoong Yesus, ipagkalob mong maniwala kami, karingamanong gigkas mo, at magtiwala ka ring dapat adepatan mo, at daraptan mo pa hanggang eni. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Hinggaman pinaralangin ay ingkekeng sarili. Pamuning altar ning bibig, papanalan mo sa amin. Walang panina ang isnawamin, walang isipan ang daptan, walang kaburian at kapagtasan, walang lugod at pakaman. Hinggamat pinaralangin ay iningkekeng sarili. Pamuning altar ning bibig, papanalan mo sa amin. Manalayan kay pakamalang kapatad, baniting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning ginuy tindawon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayan lagyu, king kaya katamang kasaplala ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ayin, kaniting kapag masusyan, king dangalan ding Apostol Felipe at Santiago. Ilakom mo sa dungis at padalisain, ingke kaming kasalpantayanan. Itingin na doon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, yat na yorem puso yu. makayat na no king ginu, Pasalamatan tayong ginu, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganggan lubos mayupaya. Ika ingalanganggang pastul aparating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gewa mong pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang anak. At iba't king kabilyan da karim banwa, patnubayan da kepa, ngining kasalukuyan. Ulinita kamberi sa Blancoro, ring anghel karing banwa. Daralit ming kekang ligaya alantok ng ngaming babye, kapurian keka. Manalyain Ginoo, Diyos sa Ginoo, mayupaya. Ignuing banwa, ating laban, hindi kang ligaya. Hosana,
Uli kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha na yung karis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyin na yung karis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan, minom ko kaniti. Iti yung karis, yung kanakong daya, yung daya ning bayo, at alanganggang tipan, amibubu, para kaya kayat para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Dato niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasal pantayanan. Pasyang iyong ing kamatayan mo, at ing pagsundi mong bebe, ipahayag ni ang ganap, tindatang ko. Pasyang iyong ing kamatayan mo, at ing pagsundi mong bebe, ipahayag ni ang ganap, tindatang ko. Inyang inigaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo. Darami kaya kaiting tinapi ning biyating kalis ning kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, kimeto yato, ban may ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganakamula naman din kapatad ming pepainaban at maninayang sabing miye, lalo na talasuyo mong di among Elmer, Marcelino at Marius. Ading alapang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang hangga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kakabaning panahon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambehan at kayo, ipang mayupayang tutu. Kaguning ba ng Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amayon tarapangabos at mibuk kimbala ng turu, nga tamang ening mangangas manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapaan king panawon mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ang labin mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo man tabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Tipong may kakapatid, masyata mga ining pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kaingan. Kapayapan, kapayapan. Cordero ning Diyos, ang ilalakoti, kasalanan iyan, makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang ilalakoti, kasalanan iyan, makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, ang ilalakoti, kasalanan iyan, ibemo ke kami, ibemo ke kami, ibemo ke kami, ing kapayapan, ibemo ke kami, ibemo ke kami, ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, niminalako king kasalanan ng yato. Nang tamang mayaws king hapunan ng kordero. Ginoo, yak matampang tanggap kaya kaya ka. Dapat tiyag kasmi nga mano mo, kumayap na ko. Natutulan ning bibig at kekal, King Israel yang bante ingginu, ingginu, ingginu.
siklod tamungan po. Panalangin kang San Jose, itamungan po. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning wana Birhen Maria. Kaya ka ing Diyos penibalane ing anak ng bugtong. Kaya ka ing Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan a San Jose, kaya kami mo naman ipakit mo, ing metong kang igpa. At tayran mo kami kindaklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya. Pakalulu ang ponsikanan pilubluban. At ipanluwalo mo kami, karing sablang marok. Amen. Horatio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ang pamapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal a tawo. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iachat me kaya kami, ing makayulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin ming antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapon ming pambansa at lokal. Ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at tinggawanda iti e makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo in sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo in pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang dilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magwabra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasahop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, e mo sana pisawili ingaklis mi keka, king kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Birhen de los Remedios hinduning kapaldanan, San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Ninkasya, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilatan ding tinggap ming banal akalam, ikabos mo king
kasalanan ding puso mit kaisipan. Kambi rin kay kang Apostol Felipe at Santiago, akit da kasana, king kay kang anak, at mayakit na kay man sanang karapat dapat, king biye alanganga. Itingan na doon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ting ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, Amen. mayari ning kay katang kapag masusyan, niya may tanangining luguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Maya po oras kaya kanyang po, dakala salamat. Magandang araw, maraming pong salamat.